Long live! Long live! Long live! Tipra Motha yakai phainai rokno khabai kubai lamsogo. Tipra Motha yakai phainai rokno khabai kubai lamsogo. IPFT long live! Long live! Long live! IPFT long live! Long live! Long live! Hambai. Puila belai belai khe hambai chini media friend rokno. Tini kaisa duita onchol twiwi chwng Brigdiwan Committee Hall o chwng kaisa meeting tongmani, oro joining program tongo. Chini central ni phaimanjak phaijak chini most senior leader, chini vice president, chini Krishna Kanto sir. Ang gana tongo chini central leader, vice president chini Rajendra Reang. Tei omo kheno chini division leader bo tongo. O onchol duita committee ni oro tini bo kaisa meeting nangmani, phainai 4 tarik December Khumulwng ni chini state level gathering twiwi. Government chwng khub chini Korbuk division ni eka party IPFT ni wngwi chwng khub anondo wngkha tini, kaisa khusi ni din mano, tamkhe chini ani dadu ni kwlaio chini Tipra Motha ni senior leader din mano bo ADC ni simin Tipra Motha o kam khlai phaimani tini bo chwngno chini party no hamjagwi bini netritwo o 16 family 50 juta twiwi party IPFT ni bana bo romkha, chwngbo bono khabai khumui lamsogo chini party IPFT Korbuk division party ni wngwi chwng kha khaio bini netritwo o chwng taibo agam dino jara chwngno tabukno je IPFT no kwrwi hwnwi chwng tabuk twrwk twrwk chwng sara Tripura ni wngwi bo Korbuk division bo haino chwng buini division ni sate sate Korbuk division bo haino twrwk twrwk agugwi tongo. Agami dino IPFT ni main motto, main struggle chwng bo jaga thangwi sogwinai chini Tiprasani bagwi abono naharwino chwng bo state ni kok khwnai mane central ni kok khwnawino chwng samung khai tongo, agami khai thanai. Ayong sakari nwng tini bo party ni yakarwi tini IPFT ni bana rom phaikha? Tipra Mothani. Tipra Mothani. Tamni bagwi Tipra Motha yakar? Tipra Motha wngkhano sikang bukchawi aswk chikjak hai. Bono tei aro songmothon kaisa wngya abo. Buphuruni simi nwng Tipra Motha rok phai phaimani tabuk jora? ADC ni simi. ADC ni simi. Bobo hai nwng Tipra Motha o hamya rok nukmani, bobo hai tabuk? Tipra Motha to chwng onek nugo, Delhi o wngkhano BJP thajak, Bidhan Sabha khe BJP thajak. Ekmatro ADC wngkha alada. Aboni bagwi ang chajakya. Tipra Mothani samung rokno chajakliya tena? Chajakliya. Khe tini IPFT ni bana romani naharmung tamo tong? Omo wngkhano ang je nukmani, omono chini Tripura no rakhnai. Tipraland ni samungo? Tipraland ni samungo. Nini mung yang? Ani bumung khe Ramshakur Debbarma, para khe Satchandra Para, hingke Korbuk division ni senior leader. Tipra Mothani? Hambai.